un maître ornemaniste. Comme la coupe du berger, l'œuvre que nous voulons essayer de décrire a été sculptée avec un couteau, ou mieux, un simple canif. Il est bien permis de le qualifier aussi d'œuvre divine. Henri d'Arles. Et puis qu'à nos regards le matin se dévoile, que le nuage vole aux cieux légèrement, et puis que nous voyons scintiller une étoile, et que l'astre des nuits gravite au firmament, et puis que, de la terre aux racines profondes, et des sombres lointains du monde reverdi, sortent l'humble brin d'herbe et les gerbes fécondes, et la fleur souriant dans les feux du midi. Depuis que nous voyons s'entr'ouvrir un pétale, que le jour brille, que l'oiseau refait son nid, puis que le printemps magnifique s'étale, les hommes ont crié leur soif de l'infini. L'âme, sans cesse, bat de l'aile vers les cimes, d'un but mystérieux il est illuminé, et l'artiste, vivant de ses élans sublimes, cherche à donner un corps à son rêve obstiné. Vous êtes, ô vieillards de la race bénie, de ceux à qui Dieu fit le don supérieur, et vous avez reçu le superbe génie qu'il faut pour exprimer son rêve intérieur. Le labeur patient de l'ouvrier antique, maître de l'art ancien, artiste primitif, se retrouve dans cette œuvre toute gothique que vous créez avec la pointe d'un canif. Le courage ancien guide vos doigts tenaces, quand dans la chair du bois vous gravez les fleurons, les chapiteaux massifs, les feuilles, les rosaces, les tiges de rosier et les beaux liserons. Cet art vous revient-il de quelque obscur artiste, un homme au doux visage, un ancêtre lointain, qui traçait sur le tronc des arbres, seul et triste, la forme d'un beau lys s'ouvrant dans le matin? Avez-vous hérité de l'âme d'un ancêtre, un poète songeur, au rêve illimité, qui s'accoudait longtemps le soir à la fenêtre et rêvait tout l'hiver au charme de l'été? Êtes-vous un très vieux génie en qui sommeille le brûlant souvenir d'un beau ciel étranger? Et ne seriez-vous pas l'amoureux de Mireille, qui fit de son couteau la coupe du berger? Vous avez fait surgir de la brillante lame des fleurs plus belles que les roses d'un jardin, et votre œuvre, ô vieillard, peut nous remuer l'âme aussi bien que les grands chefs-d'œuvre d'Oradin. Car le même flambeau céleste vous éclaire, artiste, que ce soit Raphaël ou Mozart, qu'il se nomme Rubens ou qu'il se nomme Homère, le même souffle court au fond de tous les arts. Tout art est grand, qu'il soit d'harmonie ou peinture, qu'il soit un trait vainqueur de plumes ou de ciseaux. La suprême beauté de l'ardente nature vit dans un simple verre et dans l'humble pinceau. Vous portez tous au cœur même divin martyr, chantre du rêve humain, et vous êtes touchant. Une plainte éternelle accorde votre lyre, et le même sanglot préside à tous vos chants.